Khadzi dza Tsheni, makhotsi munene, misanda yashu, mahosi ashu, ri tou vhori ri nga si takuwe ra tou pembela. Ri khou ṱoḓa u tou ḓiṱongisa ra ri riṋe ri Vhadau vha Tshiheni. Tshiheni tsha Nyaphunga tshena. Ri vha Minenzheni, vha miri ḓolaho. Miri mi vhaḓa pheṱo i sa naki u vhaḓa mpfo. Ndi riṋe vhano vha Tshiheni vhane ri musi ḽi tshi tsha ra ḓivhona nga tshivhoni ḓivha fundudzi. Ro dzula nṱha ha lutombo lwa mbila shondoni. Ndi hanefhano Tshiheni tsha Nyaphunga tshena tshine musi ro dzula fhasi ha minenze ri tshi nwa minenze ra ṱukisa nga mvumvu. Ri Vhadau vha Tshiheni, Tshiheni tsha Nyaphunga tshena tsha Ramakore maserekano nga nṱhani ha lugungulu lwa vhakololo shondoni. Na musi vhakololo vha tsha ḓo gungula ngauri tshithu zwino lushaka lwo kuvhangana nga u tou rali. Ndi riṋe Vhadau vha Tshiheni tsha Nyaphunga tshena tshine vhe musi ḽi tshi tsha vhe tshisima tshikhoroni. Masiari tshikiwa maḓi, vhusiku tshakiwa malofha. Ndi vhane vha Vhadau vha Tshiheni vhane vhe a pfufhifha o linganela a lapfa vhe unga dangana. Ri Vhadau vha Tshiheni vhane vhe ndi vhathu nga u begwa, ndi vhapfufhi nga u begwa. Ndi vhane musi vhafumakadzi vho bva fumo vhe vha tshi ana vhe vhulalwe. Ndi vhane vha Vhadau vha Tshiheni. Tshiheni Vhadau wa Tshiheni tsha Nyaphunga tshena. Vhane vhe Nyaphunga o tsa tshitseladzanani. Ndi fhira nga tshivhili ḓulu. Tshi dzhenoriwe khotsi mpfunze mano. Vhe ri funzani mano. Wo ro shanyanya. Ndi vhane vha Vhadau vha Tshiheni. Ndi vha Nyadau fulu. Vhe ḽa kanda fhasi nga misi ya mvula dza mibvumbi ḽa narula. Ve vha tshi ana vhe phunge.